Querellant les philosophes, un poème de Daniel Turca. Et comment nommerons-nous la folie si les cieux des cieux ne valent pas la plus humble des âmes, ô beauté qui a tant aimé un homme? Que dirons-nous de l'esclave qui a touché, tremblant, le front de la vérité, appelant qu'elle descende, les siennes d'entre les siennes, esprit par-dessus le mot, au-dessus de l'eau, devant le désert, le jour de l'épiphanie, à guet. Être dans le mot, auprès de la source, toujours restant au regard étrangère, mais quels yeux pour regarder, quelles mains pour toucher, ce corps tissu, dans le silence avec une seule étoile, scellant le tombeau qui naît. Je l'ai reçu, comme la terre reçoit des fils de la caresse. Errants vous êtes, criait-il, habitants des tentes, voyageurs dans le désert. Le gel de larmes, ils l'ont paré, avec le sang qui crie. Du soleil et des sables, du rêve et de l'eau, de partout maintenant. Depuis Abel jusqu'à ceux qui n'ont pas de nom. Errants nous sommes, un temps seulement. De temporels morts nous mourrons. Ce sera un vendredi, vers le soir, à la 6e heure, dans la vallée de Josaphat. Devant les myriades des myriades, rien ne restera caché. Le front à terre, devant la gloire terrassée, pensant « Homme, je suis », comment a-t-il été possible de voir, d'entendre, lorsque ceux qui sont seulement âme et obédience, ceux qui ne sont plus que lumière, n'osent pas s'approcher. Charbon ardent, charbon du mot embrasé, avec le goût du sang, d'éternité. Ô accomplissement, par-delà la prière, par-delà Logos, et la chute lente du monde, pensée Plotin, ne pouvant décrire comment traverser dans une vie d'homme le gouffre sans borne pour être. Lui, le dernier orgueilleux de l'Hélade, asservi pour toujours, 300 ans passés dans les agoras, sur l'aréopage, dans les arènes, dans le hurlement de la foule, luttant contre l'amour du proche. C'est toi, le proche. Les voici. Lucien, Cérinthe, Jamblique, Apollonius le mage de Tyane réduit en cendres, régnant sur les flammes. Simon voyageant dans l'air, l'aveuglé, Ammonius Saccas, Porphyre, harpe touchée, un empire, tout leur était permis. Les orgies sacrées de Corinthe, le sacrifice, les mages, les manichéens du désert, les connaisseurs de Bouddha, les gardiens des mystères de la mort, mon Dieu, comment ont-ils oublié? Ou peut-être qu'il n'y avait plus de fauves dans l'empire, ou il n'y avait plus de bois pour les bûcher. Avec de l'argent et des étoffes précieuses, avec des chaussures de pourpre, ont-ils acheté, et avec des esclaves de Cappadoce, les fils de la paix. Le bûcher leur a été lit de noces, avec le sang giclant sous les fouets, bénissant, ils ont senti le goût de l'éternité. Leur visage illuminant, qui va le dire? Leur joie, qui la connaît? Quel nom donnerons-nous à la béatitude de traverser jusqu'au dernier ciel, homme étant, dans le corps de la douleur, le visage trempé de larmes, se prenant pour la poussière des chemins?